¡Otro mejor! ¡En la para! ¿Ves? No has dado todavía, eso tiene que. Su vasito. No se no se vaya derramando. La botella, ¿dónde está? Griten, griten. Más griten, griten. Machelo también. Machelo también está. No estamos en agosto. No estamos en Saya. ¡Eso! ¡Bravo! Acá estoy por el chiquitito. Ahí está trayendo comida. Lori. Lo trae la la gente no la quiere. No trae la coca, es un problema también. A Samir, dale pa' que tome. A la barra. ¿Y aquí la barra qué? Oye, tío, oye, oye, Samita, déjame, déjame, Demuéstrale a tu hijo. Ahora sí. ¡Chiri! Hola, bebé, oye, tú eres grande. ¡Capataz! Pero así se demuestra. No pasa nada, no pasa nada. César, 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 esa caja, ¿dónde la has dejado? Las botellas tienen que tirar por